Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa radio ya Mwadja Paris, na ne zimbawa za matangazo wa kujiunganya ne Facebook FM. Leo mfumtsanu iwafikiyo tarehi 24 yaho mwezi wa avril mwaha 2024, ngaridjihundrao hunu Marseille, ili uhadisi ndasi na Manswab Mansour, ili ridjuwe Manswab Mansour woyi mwanadamu hindri, apvo yakaya wandru mwishiya le dzina, randzi Komori, zendeleo zahahe, sha wadjau hunu manga tsena, ye udjulwa haku haku, yo nde maana radjikurubisha naye, ili ridje ridjuwe ze rai zahahe, epvanu woyi mwanadamu hindri, wadjau inu shwabaha ukaya, bila shaka ngaridjihundrao manga, sha ngaridjo dutsingilewa Komori, rewadjuwa enamna zendrongoo ziliyo, yezendeleo zahahe usoni mwe communauté comorien, haswatan ndahunu Farantsa. Karitsuhandza rike wale, eza siasa ngazidjo hudja, one ushini pindi sha mwando, wandru wadjuwe Mansour, Manswab woyi mdru hindri, leo, sha eza siasa ngaridjo hudja, uka ngaridjuwa kawena couleur politique, shele, yaani, ye couleur politique yahe, ndo, bila shaka ngammonao, ye wanu ndo wa karibu na Azali Assoumani. Sha, eza siasa leo karina uzamba haku haku, sha ngaridjo baishe, mwandzani wahe wa roho, Mehdi Iqbal nge pvanu, sha leo karitsuamba ndrongoo za siasa ngarikontsi yo, e Manswab woyi mwanadamu hindri, epvo nge karitsuandza rilatsi wakati ngodjo lauliyo wakazi, ili rindjiye harumwa ye masuala ya. Marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, holiho nde bahati no utukufu ikao tsihundrana no utukufu wahe Facebook FM, ikao ngaridjuwao uka mengoni mweze mbawa za matangazo ikao ngazirumishihao harumwa entsi yahatru, entsi yahatru hondani nano pvondze. Epvenge tsihundro shabaha na upvesha marahaba Ali Abdu Mkubwa, holiho ndo utukufu yanikao usiku wa leo unu, ili yadje yadjuwe enamna ikao ngasi hunu manga au izo rafanya harumwa entsi. Watukufu wa Komori, tsimtosoni na uhumtukuzani, na umba dua kwa mahala mliyo nganyi wono, pia harumwa jimla yahe Komori, no mahala ulo mwana Mkomori, ike ngo harumwa rehema na amani na maisha mema, ho handza he Rabbil Alamin. Marahaba mendji mwananyasi Manswab Mansour. Suala latru la mwando, wandru ishiya Manswab Mansour. Manswab Mansour, bila shaka, wandru mdjuwa ho ukurubifu wahahe ne maraya. Leo rikandza ridjuwe pvo rakuparisa pvanu, hwandisa ndapvapvi le dzina la Manswab Mansour, hauka yo famille nyindji, bila shaka mwala harumwa mdji wa Shezani, sha ngaribakiyo shakliyan wa haswiyan ndawe wawe mwili. Rikandza ridjuwe pvanu le dzina linu, hau ukurubifu wahaho ne maraya wa Komori, surtout randzi nde kahwende Komori na hunu manga, unu udjadje, unu zinu ngao ndazipvi wazipvuwa, bwana Mansour, hata ridje riwaswili leo pvanu. Marahaba mendji. Baada ya misomo yahangu, naifanya, tsihundre bahati, 1985, tsidungana ndami no wanama, minhum, ikao, watsina ulatsa wakati, ye promotion hangu, ye mwanama, ikao, Ali Mtukuzo, chef d'état-major, Yusufu Djihadi, yo nde promotion. Apvo ngapvo wanama wendji, c'est normal, ainsi de suite. Apvo wanama natsu wavumbua, ntsina ushinda ni wavumbue wontsi. Sha yo nde promotion hangu, ikao, yapvo mimi karibu haku haku ne maraya, haukaya gendarme, uyo fanya hazi, ndaye ne maraya, ye uka karibu, hadjuwa, walo harumwa ze taabu, wandzao, wadjuwe ze droits zahao, wandzao. Donc, sisi hazi yahatru, ndo ukaya ye maraya, ni ulo na taabu, rimwishiliye, rifanye procès, ripve ho mahakama, eza bakisha pvo, zo bakisha ne mahakama. Sha si wandru wa amani. Haukaya ye gendarmerie, ne le jeshi, ze hazi zo ndzima, sha heni wandru yapvo ngwaona ila hazi yahao, sha sisi, si hwamba gardien de la paix, donc ye ndrongoo yahatru nde amani. Heni wandru riyo, risane. Donc, wapvenge yapvo, lazima nike karibu haku. Harumwa yapvo eka ridwelewa ndro, ye hazi ya mwando yaho huifanya harumwa omva wahe gendarmerie. Nde hali. Marahaba mendji, bwana Manswab Mansur. Bila shaka, pvo waroho gendarmerie, apvo pvaka fwaliki zindrwadjina. Ukaya pvaha kutsi gendarme, bila shaka. Yapvo waroho gendarmerie, hwende harumwa mva hindri, hata ridje rihundre pvanu, ili rindjiye, ha ukaya pvanu, bila shaka, raha redja waswili harumwa siasa, sha pvanu, Wakomori wadjihundrao hunu manga. Waheya na makungumanyo, bila shaka. Na wo udjikurubisha no wandru wao. Lazima ridjuwe, epvo waroho gendarmerie hupviri mva ndapvi hata ridje. Awo nalawa gendarmerie, tsindjiya harumwa ye siasa. Ikao, ndo hamba, ukaya rangu 1993, dja 95, tsikana ye dhwamana wahe PAM, wakati ya raisi Said Mohamed Djohar, ikao wo ndo wakati nandjia harumwa ye siasa, apvo bien sûr, tsikana couleur politique, pvika UNDC, pvika mazama yakaufanyiwa, pvika ya RDR, ya Mze Said Islam. Wawe, ya Mze Said Islam, ikao, iyo nde yakana ye couleur, iridjo hamba leo, hama nde CRC. Ikao, ngiyo harumwa ze faliki zahe mhuu wahe daula. Donc, wakati iyo RDR nde yakau endelea, bon, pvika mazama mendji yakau rendadje sha ilo, nde laka mdzadze, halafu ye CRC, ye parti ya rais, marehemu rais Taki, ye UNDC, naam. Iyo nde parti yaka opposition, pvika mazama mendji, ha, ukaya pvika ya, tsina ushinda. Sha pvwake janibu yaka principal, yaka kinyume. Halafu wakati iyo, tsika harumwa ye janibu yahe UNDC, ridja pvo hari, rirubuzana, rifanya parti, ikao ye parti iyo, ika itrendelwa ni mze wahatru, ngudjo nika maha mindji, Shadhili Abdulbakar, wo nde yaka président wahayo, yaka secrétaire général wahe parti iyo, nde mwananyasi ikao ngarimdjuwao, Ashraf Said Hashim, wo nde wakati iyo, nde yaka secrétaire général, mimi, tsikana ye trésorerie yahe parti, parti iyo, ndo parwa parti Mzingara. Rende harumwa ze vote, 1993, rihundrana no utukufu wahe Mbwankuu, rihundre député. À partir yapvo, Ashraf hende ministre des Affaires islamiques, pvahe Shadhili Abdulbakar hahundre député sha nde wa Pimba, halafu pvahe yeye Shadhili hende directeur général wakati iyo, ido hamba nde Sococotram. Pvangu mimi tsende harumwa ye PAM. Bien sûr, rihanyisa. À partir yapvo, izo ndrongoo ikao zikantsi, ngazidjulwa. Donc, ridja, ritsanganyiha ne RDDR, rikau forme wakati ila régime parlementaire nde yaka honelea, wakati iyo, Mohamed Said Abdallah Mchangama havotewa président de l'Assemblée, minhum pvadzima neze juhudi zahe madéputé maili yahatru. Donc, pvenge apvo, tsandisa, pvidja makati yabadiliha, tsidja, tsibakisha, hata 1999, ikao aneshelwa hama ndapvasa, ika le 27 novembre 1997, tsirenge ye initiative ya udja Farantsa, baada ya rais Ali Imam Azali Assoumani harenge yentsi, hautriya amande, holiho ngaridjuwao eza kandza zidjiri harumwa ye masiwa. Pvangu wakati ila, tsiroha hudja pvondze, rangu le 27 novembre, ngami 99, ngami hunu Farantsa. Donc, yapvo eka tsi ndo manikisha, awa mi na 24 ans na wana mezi, rangu nilo hunu, sha, baada yapvo ye maha ipviri, rais Azali Assoumani harenge ze dhwamana, 2002 hadja havotewa, ridjihundru harumwa ye couleur, ikao lazima niyambe, na nde parti CRC, rangu yapvo ngasi pvanu karidja paro badili. Makazi rangu 2002, nabusu ye parti ya CRC, ndja badili hata hapvasa, amfikiri, Wandru wendji hata pvala uko amini ukatsi ha hunu Farantsa, she zindji mi uzifanya Komori na hunu. Oh, bien sûr, tsidjihundru baada yapvo, 2016, tsidja ha mshirikiano wahe Komori, haukaya tsifanya 13 ans La Réunion. Baada nalawa hunu Farantsa, sha tsidjibakisha La Réunion rangu 2009 hata 2020, naka uredjeyi hunu Farantsa, nredjeyi pvapvo. Sha La Réunion tsifanya hazi zindji, haukaya ze hazi nazifanya La Réunion, sha ngeladhimu ntrende, haukaya 2010, tsidjihundru ha mkataba wahe Union de l'opposition, yaka usoutenir ye opposition, yaka usoutenir Abdul Wahab. Wakati yo ndo amba convergence nationale. Nde hali iyo. Naam. Yaka usoutenir Abdul Wahab, pvifanywa gouvernement union nationale, ani, yahe Ngazidja, bon, bien sûr, isoutenir Abdul Wahab, harumwa ze vote, zila Mwinyi Baraka kauka gouverneur, wakati ila sharia shika ubadiliwa, kabla kama président des îles, sha pvika ubadiliwa, dje ma gouverneur. Bahi tsihundru ye bahati, tsirenge place ya Dafine uyaka harumwa ye CENI. Said Mze Dafine, oui. Tsidjihundru président wahe ye diaspora, she ndo hambwa président du conseil de la diaspora. Donc, wakati iyo, ha bahati, ndrongoo zindji razifanya, baada rika hwenda harumwa ze vote, minhum lycée zahundre harumwa, ikao tsizisaidia, nde lycée ya Mbwankuu, nde ya Dimani, pvo na collège zafanyiwa harumwa ye ndini yatru ya Ngazidja, na nde collège ya Wela, Mitsamihuli, ndo mredjezo ye collège wadjau ya Hamahame Nyadobweni, na création yahe collège ya ntsini mwa Shongo, mwana mange pvanu, 2010, ritria. Wadjau tsena, ribuwa wadjau tsena, na CPR, CPR yabulwa Dembeni, na CPR yabulwa Mtsangadjuwa Dimani, ani pvadzima ne lycée, halafu wadjau tsena, na CPR yabulwa Shezani. Donc, hani, harumwa Mbwankuu. Donc, amini, ukaya pvo izo création, rudi mafundi yarengwa, rikaya harumwa, hauka, bon, benge wandru wakaudjuwa uka, wakati ila rika hwenda harumwa campagne, sha rihundre fursa, riendelea, ricréer ze lycée izo, neze collège, nana wana wahe ntsi, wahundru bahati, warengwa mafundi, na ma inspecteur, na ma conseil pédagogique. Marahaba mendji. Ndjatimizi, naam. 2016, baada mheshimiwa rais Azali Assoumani havotewa 2016, tsidjihundru harumwa entsi ya La Réunion, wakatabu ya consul, pvibulwa consul honoraire, ikao tsidjihundru harumwa obligation ya ubaliya ye consul uwo, nimbehe harumwa ye daula, oliho mimbu wa heyezi, hende hakubaliwa, mheshimiwa rais Azali Assoumani havalidé dossier hahe, ngwadjeliya wadjau tsena, ye directeur de cabinet chargé de la défense, mheshimiwa ikao nde secrétaire général wahe le shama la utukufu, la ujamalifu, la CRC, hantsaha ya uka ngeladhimu urenge ye place ya vice-consul, ili wakompanye mdjeni woyi, ili wandru wadjoka uona mfanyi hazi pvadzima. Donc, tsikubali, ho utukufu uwo, yapvo iyo ngamdjuwa ukaya consul honoraire, iyo bénévole, iyo tsi ndrongoo sha, haula utukufu na usaidiye maraya, holiho ndo pvandru rakandza riwaswili, tsidjihundru sha ndjadjitsa, haukaya ila bénévole naifanya, ifanyiha réforme zindji harumwa entsi ya La Réunion, minhum, upande waho msomo, La Réunion, mahala ika hupvika taabu zindji, surtout harumwa ze visa zahe ma étudiants, no, e makati yanu, ze visa za La Réunion, zaho wana wandzo wende wasome harumwa université de l'océan Indien ya La Réunion, zibuha à partir ya 2017, ikao hazi zindji razifanya ndasi no Association des étudiants comoriens de l'océan Indien, wa Comores, itsongeza, ngapvo quota ya 50 visa, zitrilwao. Epvenge, lazima rambe ukaya, alhamdulillah, yo mengoni mwa zila avancées na zila faida ikao ziparihani. Marahaba mendji, bwana Manswab Mansur, le suala lahatru likantsi namna inu. Apvo yaka huvumbua o wilaya wala nuo hudja. Wewe, leo ngawe pvanu, ngasi 2024. Ye siasa ya djana na leo kaidja badili hakuwa ukaya, bila shaka pvanu, pvora uparisa pvanu, ukaya huvumbua wakati wa taki na hudja. Ye siasa namna yaka ufanyiwa, na pvasa, ngiyo na tafauti hau kaitsina tafauti? Bon, ngamfikiri ukaya ye kweli, ngamdjuao ukaya heni mamvuo ya utsowe haza ntsowe zahayo. Pvala tsandisa wakati ya Ahmed Abdallah. Tsirumishiha en tant que gendarme. Tsidja wakati ya Said Mohamed Djohar, tsirumishiha en tant que responsable politique na place na ihundra. Tsidja wakati ya Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, samihe kandja shindana baada mi tsi mkurubifu wahe yezi, yahe yezi iyo, eka tsamba nayi le dzina, andjo tsaha samaha, uka mi tsi mndru mtsovu adabu, sha Abdul Wahabi, tsifanya hazi dami naye, en tant que responsable politique na poste politique, tsidja usoni mwa mheshimiwa rais Azali Assoumani, 2016, tsirengwa harumwa e consulat ya Réunion en tant que vice-consul, benge idja daraja ya ukaya ila bénévole, sha tsirumishiha he autorité, ibuwa voix zindji, na wandru wakaunikurubia, ni mlona tabu, wandru anambiye ya kartasi, hau ya mana, hau ya namna, alhamdulillah, rika yapvo, rika ufanya. Donc, yapvo, je pense que tsipviri, eka tsilawa ni comptabiliser upande wa kisiasa, apvo harumwa expérience politique ya 30 ans ya urumishiha, sha ani pvesho marahaba, parce que kapvatsi ndrongo ndziro, hama eka mndru hende ngudjirongoleyo. Halafu, yintambisha sha holiho huntsaha, ndjadjo handza nifanye ndrongo hama le sha mimi mi ustehi, hakuye ma journaliste. Mwono kaini wakati ni waswili, reka ndo harumwa za assises, reka ndo harumwa e dialogue, sha mi humparani, tsimwambiani e mahana na hadja, ho masiwani, ndjadja ha shuhuli, sha tsidja he mkataba wahe ntsi, he développement he ntsi, rike harumwa ze rendez-vous politique. Donc, yaho, ani amini ya ukaya rangu 2010 na lo pvondze, sha kapvatsi siasa yaka ufanyishiha rangu 2010 na tsukaya. Uka, tsika harumwa ze vote za Ikililu, na Abdul Wahabi, o raka humshangiria, candidat wahatru, raka naye wahe CRC, wakati yo mwananyasi Bolero, sha ngudjo nisamihi, ba ntsondjia djau, sha ye mwananyasi Hamada Mmadi Bolero, conseiller diplomatique wa président, wakati yo nde aka candidat wahatru wahe CRC, harumwa ye couleur yahatru ya 2010, harumwa le siwa la Mwali. Donc, rende rishindwa, rika usoutenir Fadhwili. Parce que na épisode wo, tsika tsimduwaza, lazima nimweshelezeze, tsika mengoni mwa wandru ikao rirumia e djitihadi, rihundre ze vote izo zende. Ha? Ngaridjuwao. Uka kapvatsi ndrini, ela rifu hazambandwa, uka wo nde yaka vice-président wahe le siwa la Ngazidja la Fadhwili, haonesa uka ze vote zihibwa. Justement, haonesa uka ze vote zihibwa, hata wa reconnaisse ukaya pvala ya ladhimu yake président Fadhwili, hata pvifanywa mahakama mendji, pvifanyiwa, no, e continuité idjiri. Pvanu heni raisi ya vote wa pvontsi dju. Yetsu amba ukaya pvala kadjahundra, sha pvala hahibiwa ze vote. Epvenge, yo tsi mashangaza, eka ngarishiyao, wana ndrongo hama nda wanu, ndrongo eka yandisa hule, pvanu, unuzise tarehi ya siasa. Abunele, unuzise tarehi ya siasa. Ikao ndjo redjei dingoni mbapvi. Parce que ngawe huzisa expert politique, ikao ngami pvontsi dju. Pvala 90, wakati yo tsika gendarme. Sha, yami lo kata kide ya hundra. Sha, ya ruma tsitaki, baada hambilwa nde ya hundra ya ruma Djohar. Eba nge lazimu rikubaliana. Uka, hayini wakati. Zinu tsi mashangaza. Sha ze namna zahaye e politique yaho masiwani. Kapvana namna ya ukapvike mastehi. Ya ukaya leo, sha mndru ikao hafanya mastehi, hayini namna yontsi pia, kapvatsi hama raisi Azali Assoumani. Parce que raisi leo, 2006, baada ha présenter e candidat wahahe. Ibrahim Khalidi, sha wakati yashindwa. Ibrahim Khalidi, sha raisi Azali, hapara yahundra, hamféliciter. Ibrahim Khalidi hazifanya. Zidja, ntsudjuwa eka pvala ila nde troisième tour ya 2016, zadjiri ya mbiro mbili ra kaurendaje, nge eyashindwa. Hapara raisi Azali 2016, hakubali sha, zila hindri nikao, zika namna nyingwadji, ukawa mmono ezadjiri, ngo zindji zafanyishiha. Donc, sha, e makati yanu, nge lazimu rikubaliane, uka ngarifanyo siasa, sha risane, reshile tarehi ya ntsi, ne namna, e namna, ho dingoni ho karidjaziona, uka, wakati yahe autonomie interne yahe ntsi, tsodo ambilo ka pvala yahundra Said Ibrahim, sha kauruma Said Mohamed Cheikh. Donc, zo ndrongoo eka uri kauzishiya, bo Ahmed. Ebe nge yapvo leo, ndjo handza, harumwa e mahadisi, ndjo kawendelea pvanu. Sha, nlansa appel, harumwa wanama wa siasa, niwambiye ukaya. Wakati udja, hama nde hali uhamba, ka ngasina 2024, ngapvo ndrongoo zindji zabadiliha, harumwa ye ntsi, surtout harumwa ye udo urangalao winu, harumwa ye namna yahe, ye tartibu, ya daraja, yahusu ye internet, avancées zindji za ustaarabu zandjia, ikao kazidjakaya wakati wa hatru. Rikubaliana ukaya, wakati udja, wanama wa siasa, makadre wahe ntsi, mafundi, harumwa ze janibu zontsi ikao ngari mstehiyoni, kayiri, rikentsi wanu pvadzima, rike harumwa faliki yahe raisi wahe daula, rifanye hazi pvadzima, entsi yahatru, ntsi idjuse idjundu, au kaya idjundu shehira, ha? Ngamdjuwao, mtso uona bwali, ono pepo lo hunu. Magarando ne hindri ni idjusiwao, kodjo hamba mna ntsi ya made, de wahatru ikao zilazisiwa. Ebe nge, Allah, Allah, ye amani. Ye amani, iyo de mba hindru, iyo de gashi yahe ntsi, iyo de gazi yahe ntsi, kapvatsi hindru hama de amani. Ebe nge, andjo djo uzamba. Uka, ye profil yahangu ikao tsandisa, ntsina zasa, mi gendarme, andjuo. Uka ye amani, harumwa ntsi, harumwa dunia, yo kena thamani. Kena thamani. Marahaba mendji, bwana Manswab Mansur, sha, harumwa le suala linu wadjau, haukaya pvanu, hadisa Ahmed Abdallah hudja na Djohar. Sha hunu, o maraya wa Komori leo ngwatekeleza ukaya, kayiri ye siasa ya hale, haukaya, raha ne siasa ya hwana zidjana wandjia leo, haukaya, wohishiya ukaya mze wahatru marehemu, Mngu namrehemu, Said Hassan Said Hashimu, amba haka ufanya hazi hata kadja paro kana majumba. Sha leo, mndru ngudjuo haono mndru, na idjana. Hanomewa directeur pvahanu, hwisha ngena masazi ya manyumba, ngena masazi ya magari. Manswabu le suala linu, Wakomori ngwambao kayiri wala wazee wa hale, bina Said Hassani, Said Hashimu, udja mze Ali Mlahaili, Docteur Mokhtar Mohamed Sharif, ikao ngu hakini, mze Bazi, raha na inu génération ya nyumeni ukaya, génération ya nyumeni inu, na nirenge ntrombani niwahe nyumba, nihule na magari. Yele suala linu ngodjitamkoje, uliho de le suala lahe siasa. Bon, mfikiri uka le suala linu, tsina udjo lindjia, mana hindri. Hayina mndru, hayina mwana Mkomori. Heze génération zontsi zidjao ukari za wana ngarionao. Hayina mndru ngena tarehi yalindwao yefanya harumwa entsi yahe. Ebe nge, ntsina udjo uzamba ukaya, ni ma jeunes, uka ngwao mengoni, namna wa poser suala, ukaona mabani haho wendji walo ma directeur na ma ministre. Ebe nge, ntsina udjo uzamba uka ndjaziona, ntsina udjo témoigner, ya ukaya ngapvo yarenga mali, au ngapvo yarenga djau. Hauka eshi fasiriyo, Mndru yanyanganye daula, kapvatsi pvahanu pvoredjeyi tso nde mahakama. Wala tsi hwambialo, uka e hazi yahangu, hazi ya amani, epvenge ezilio, eka ngapvo madjunduo, ukaya e hazi yahanyu ma journaliste, ndo ukaya mtunde, ekaya mfanya e tabuhisi za ladhimu, yapvo ze ndrongoo zo udjua, wandru wa porte plainte, wasilo mahakama, halafu e mahakama, wadjorenga e décision yaho wandru. Parce que yo haki harumwa entsi, haika ndrongoo zitsohenda, wandru wazuzise, ha maswilaha, ha namna, ili wandru wakena ze preuve, halafu wakati iyo, mahakama yodjo ufanya. Donc, jusqu'alors, ndjaona mba ndrongoo hama izo unambiao zadjiri, parce que hauhweshelezi za, aneshilo hama ndapvasa. Yezi ya marehemu Rais Mohamed Taki Abdoulkarim, sha huono wakati Mze Djohar yasiha, ngapvo wandru wakafungwa na magari yakaurengwa, hasibabu. Pvidja Rais Mheshimiwa Azali Assoumani, mwono, wandru warenga ndrongoo zindji zahe daula, na nyumba zarengwa na place na namna, sha zirécupérewa. Izo ndjo zamba, sha apvasa inu, raha ndjaona, ni harumwa ezi ya Mheshimiwa Ikililu Dhanim, samahani, ra Mheshimiwa Sambi. Sambi, Mheshimiwa Azali. Raisi Azali, ndjaona zafanyishiha. Et par contre, tsiona épisode za utovu adabu rafanyiwazo 2016, 2006, pardon, ya wandru wakahandza djazwa nkudi, ikao kwadjahundra hindri ni, sha ila règlement de compte yakafanyishiha. Fanyishiha, mze wangu ikao mi humstehi, Abdou Soef, uone izo yafanyiwazo. Mze wangu ikao mi humstehi, au nde mazuki wangu, wazee wahangu, ha? Humadi Msaidie, mze wangu mi humstehi, mazuki wangu, Hamada Mmadi Bolero, ye zuki wangu nimstehi yo Darusi, ainsi de suite. Yapvo ntsidjo dua za sheha ni tsuwa miro kabala djau. O pia, watabishiwa, wafanywa ndrongoo itsondi. Wadjau tsena, na mandandare zafanyiwa. Rizesheleyao, zatsambaziwa. Ili wandru wa CRC, wakane ezi. Wafanyiwa wadjo, riono wadjau tsena, ze kufuru zafanyiwa Raisi Azali, saka ufanye passation, ha, zihoriho zarewa. Sha, ho makinifu no ustaarabu ne namna, intarehi, sha 2016, baada maha 10, Raisi Azali haralwa ne Komori. Bahi ana, ngarombao dua, 2024 inu, nde namna iyo, Raisi hafanya appel, ili yaparwa na Wakomori wontsi. Ukaya, benge kudjamba ndjia harumwa siasa, sha undo uwade wahatru, apvo karina udjua ike kari esheleziza. Ebenge, bon, ani amini, ukaya pvanu, nge ladhimu mdo sana mwe tsantsaua eza kweli. Uka ngapvo ndrongoo zindji zifanyishihao, ridjuwao ka uzifanyishiha harumwa, ngizo harumwa opposition, wazifanya, sha karidja paro ndjia, parce que tarehi ndo hakimu. Pvo, mwananyasi Manswab Mansur, pvo vumbuwao le suala la règlement de compte. Eba, e règlement de compte iyo, iyo nde yadja ya tafsiri yo leo, e mahala Sambi yadjihundrao, nana Docteur Salami, nano wasaya, ngwambo zila règlement de compte leo tsena ngwadipvao. Parce que mimi, bwana Manswab, kudja kandza rindjia harumwa e siasa sha hutso tsumba wile suala, mimi, mi mtrangazadji, lazima nifanye analyse yahangu, harumwa ye procès, mimi yo tsi yeshe ya Salami, ya Sambi ngami manga, sha ya Salami haka utuhumlwa ukaya, hakandza yadanganya usalama wahe yentsi, bila shaka. Pvwatolwa témoignage zindji uka hanika wandru bunduki. Riwaswili harumwa e mahakama, karidjaona hata bunduki ndzima ya Salami, ikao hainika mndru, sha e mahakama yapviri harumwa zifungo. Bwana Manswab, leo e maraya wendji kwatsunika uaminifu e mahakama, eba Manswab suala ya mada linu ngodji tamkodje? Bon, ya handani, ana ndzo ni uredjeze e suala, inamna we poser, inamna la dini. Parce que huonesa ukaya est-ce que inu tsi règlement de compte. Kapvatsi règlement de compte, harumwa e hadisi. Ya affaire ya Madina, yo ndo weka uriono, autant que gouverneur yanikiwe isiwa, yadjihundra, yatre udanganyifu. Ndjakandza ndjiye harumwa ndrongoo hama nda izo. Bunduki tsi bunduki sha ntsi ndrongoo ya banda. Ye dossier ya Sambi, inu dossier ikao ngaridjuwao. Hauka ivotewa ne assemblée, yaheze affaires zaheze passeport zinu, ze mali, ne namna ngaridjuwao, uka kazitsoneha, projet zindji. Eba nge, ntsi harumwa e place yahe mahakama, hauka e mahakama, eba nge, narike radhi. Parce que eka pvanu wandru wadaza, surtout sisi wandru wa CRC, sisi wazee, parce que ngasi mengoni mo wazee ikao ngasi ma sages, karitsuhandza ritiye mbambanano harumwa yentsi, sha ngasina zindji, zikundi zindji, radjo djo uzamba, sha risana, ili rishiliane. Haukaya Said Mohamed Cheikh, hamba uka, emvula na wola, mndru ngudjo kangwa bo ndabo, sha mndru hatsodaza, ili wandru wadungane. Sha ye hakika, pvanu ngasina preuve zindji, za ukaya, sha wo mdungano, ne amani yahe ntsi, wandru udjo urantsi zila, no wandru wadungana. Parce que kapvatsi mwanadamu, ikao hata sontsi pia, kapvatsi mwanadamu yatolwe nyongo. Ngutso undriha namna ndrongoo pvala namna ndrongoo. Eba nge ndjo handza, e suala inu, rirudi tsena, rwambe uka ntsi itsona mahakama yo kayende. Donc, ani niko confiance e mahakama yahatru, hauka yo yendesao, kapvatsi mahakama ya Marekani au ya Farantsa, she mahakama yarendesao nde mahakama yahatru ya Komori. Mndru nandze yatsandze, c'est comme ça, yo nde namna yahe ye dunia. Eba nge ntsu amini, ya ukaya leo, mwanadamu ngukontsi ya dénigrer entsi yahahe, yamenye ye mahakama, wo udjo udjiri, processus ya ubadili, ukambe senga pvo mna ndrongoo tsohenda, est-ce que tsikere kari ribadili, uka pvanu ye sharia, shika shifanyiwao, shirendese. Untsi ndo mswahafu, wandru udjuwa wakantsi, wandru pvadzima ili wafanye réforme yahe e constitution, wafanye réforme yahe e sharia, e namna ya lazimu shende. Sha, hudja leo ridharau e mahakama yahatru, iyo tsi kibinadamu, e ngudjo ka ubinadamu, e ngudjo ka uwaswili daba. Yapvo, kutsina, pvanu sisi ngasina ze moyens, ne namna yo shinda ridjitekeleze. Sha risana, ribuliye haku haku, nyi wanazidjana, sha eka nde expérience, ne namna, ngasina yo yo shinda releze. Kuna udjuwa hweshape mahakama, quel que soit e namna yontsi. Eba nge, ani renouveler, nirudi nifereshe e mahakimu yahatru, ne mahakama yahatru, ili, bien sûr, pvendjeze ndrongoo zindji ikao Mngu ngudjo djaliya, hauka ngasi, hama nde hali wahamba, ngasi 2024, ngapvo ndrongoo zindji za technologie, za lazimu zindji, ili wandru wazitiye harumwa e mahakama yahatru, ndrongoo zindji, eba nge ngariombao dua, keze ndrongoo izo zindji, ili wandru wado wona hama nde dunia, e namna ze mahakama zaheze ntsi zaho ziliyo, holiho ndo ula ustaarabu wa ndjia wahe Facebook. Ke Manswabu, pvo rilo harumwa le suala la mahakama, kedjadji wakati ya ukaya, bila shaka, ya ukaya wandru wasamilihane. Ha? Surtout nda wanu, parce que wandru wasa wafanya umaha mitsanu hwenda. Kedjadji wakati ya ukabidi Azali Assoumani yanyamize, nda inu wandru hahe wahundre islahi, nda inu wananya wa kisiasa wadjihundra harumwa ze prison, nanu walo kinyume naye. Anu niko djawabu mfidi. Anu hambiye ukaya kapvatsi mndru yapvwaye roho nyitukufu ya amani, ya hwandza husamihi hama rais mheshimiwa Azali Assoumani. Ani amini ya ukaya hayina namna yontsi, rais ngedjo motsopara wana wa Komori wake pvadzima. Minhumu hayifanya harumwa ye idi ya juzi. Ebe nge rais wahe daula. Ani amini ukaya kadjaparo kana rancune na mndru. Haukaya ye mndru wa haki. Ndazida nahwambia ya ukaya mimi ye famille politique yahangu nde amani, ndo usalama wahe ntsi. Ebe nge, iyo wadjau suala wahe rais wahe daula, ika ngudjuo wakati ne namna yo paro wa Komori, neze revendication ikao ngazitsahwao, sha ntsu amini uka raisi wa daula ndo kaenda yatsahwa, yafanye namna fulani, ike kafanya, uka ngufanyo, hasibabu nde ntsi yahahe. Wala tsi hwambia uka kapvatsi mwanadamu yatolwe nyongo. Haina mndru ngena embapvi yahahe. Sha, eyaretrende mhuu wahe daula, eka hwangalia ezitumbi. Ali Wabi Mkubwa ni journaliste. Kapvatsi wandru watomolwa manani, walo djuma utomolwa manani, hama nde janibu ya CRC. Kapvatsi wandru walapviziwao. Kapvatsi wandru watulwao ze nguo. Kapvatsi wandru warendwao, wandru watso hindru, hama nde janibu yahatru ya couleur ya siasa. Kapvatsi wandru, hata wandru wandjilwao o marahoni. No wandru wao, ngwao pvontsi dju, ngwendao, ngwao pvanu, ngwao Komori, wandru wao kutsuona wesi. Haina mndru uzingarwa, ola hazingarwa, haitrendwa ashifanya, ha namna, sha ze kufuru. Nawe ngamdjuwa uka yo délit. Ngaridjuwao, hauka sontsi pia hini mndru ngena telefoni. Mndru wishiyo. Ila mndru adjuwa ngende ya kazi, la preuve. Sha, raisi wa daula, kadjarenga ndrongoo hama nda izo. Haukaya, hamba ndrongoo ndzima, uka eka ulapviza. Yeka yahufanya kufuru, izo zilingana nawe. Eka ufanya ndjema, zilingana nawe. Donc, hayizo wananyasi, waripvwao sheo, warilapvizao, wapvwao hata wana watiti. Kao suala eka mimi tsika ulinda, uniuzise lo, eka ungalinitabishao, ne lala ntsusiuha, ele suala lahe mbwankuu, ladjiri Shezani, harumwa ze voti. Zahe twabia. Apvo ndo pvahanu nakandza niwaswili, parce que hunivuriza suala, apvo nge lazimu ni profite, nilipviye pvohali. Ena ngale wanazidjana wa maha 12 na maha 13, watso vote. Sha ho dingoni wasilihwa ni wandru kinyume wa hezi. Kwadjadja wo, parce que wadjuwa ukaya, kwatsina entsi ya mbwankuu, kwatsina mdji wa Shezani, sha wapvo watoto, wadje wapvo sheo. Ani watoto wala, ili ridje riwauwe, au rifanye ndrongoo itso ndizo, au ridje, sha he amani yahe raisi wahe daula. Uka, tsikantsi karibu naye, amba Manswab, ani hwambiyo, uka wana wala, wala ndo wadjuhu wahangu, ntsi tayari rifanywa bundjiliyo, na ze ndrongoo watoto wala wazifanya, zila tsi zahao, wasindihwa, sha ntsi réagisse. Karidja réagisse. Ehe, ye ndrongoo hama nda izo. Ze ukaya wanu wako harumwa mdji. Ngwashindanao harumwa mabundjiliyo. Eye hanyu ngapvirao. She lahangu ngodjo limenye upve watoto wareme. Est-ce que wewe ukaya yo haki? Bwana Manswab, Yabo, ani, mnutso kwa mwa wao. Ye suala yo nani hwambia ukaya bwali. Ya baba sango nishangazo ukaya, huonesa pvanu ukaya, wo ngwabulao wafanya mabundjiliyo na, ngarishiliya randzi 2016 hudja, kapvatsi wandru wa siasa wabuliwao hata mndru ye kandza afanye bundjiliyo walo kinyume ngwatabishiwao hata bahiri, ngarizionao mahalani hwindji, sha ngaridjo ndjia harumwa suala djindru djina litso, hama nda linu ukaya, mongoni mwa ze valeur nkuu mwakauzonesa randzi 2016 hudja, un jeune un emploi. Apvasa ngarindjia harumwa siasa mkodo, masuala mayili basi. Un jeune un emploi, ridja riparisa ukaya ula msindano waka upvaho emaraya Komori, ukaya emaraya Komori hau eza djoto wo bure kamtsuhandza mzangaliye. Sha mrantsi ye ma jeunes, hau wa corrompre, hau wanika mapesa. Tsikandza nidjuwe rayi yahaho wadja uniunganye le suala linu. En matière de transparence gouvernementale, Manswab, ye noti unika we yezi ya Azali. Harumwa matière ya transparence na bonne gouvernance hindri, par rapport, parce que leo kuna udjua udja unambiye pvanu, ngari hadisi yo, yao nde masuala yahatru ya mwiso, kuna udjua udja unambiye ukaya leo le shirika la ONICOR ngalenda ondro, na yapvo wafanya à l'espace ya un an warumia à peu près 1 milliard ya projet ikao hata pvwafanyiha surfacturation rizonesa karina uredjei. À l'exemple ya 4 milliards tsena, milliards zindji zatolwa harumwa ye secteur ya énergie, no Wakomori ngwatabihao mwendje. Tsikandze masuala yao yapviriliye ili rikamilishe, ngaridjo uredjei harumwa mpango mradjina uhusu ze assises, parce que uka pilier, mongoni mwa ze piliers zaka ufanya ze assises ne dialogue. Yo ngaridjo uredjei, redjei huzisa ukaya, mabanga mbunguzao ze gharama zahe daula, kinyume zendjeza, ngaridjo udja harumwa mpango mradjina, sha nde masuala mayili yahangu ya mwiso le kaze mpango wahatru, kifu ili ridjironane harumwa ipindi sha pvili. Bon, ntsoredjei, pvanu Mngu adjaaliya, kapvatsi ndrongoo ndjema, hama ndo mredjei ye masuala. Pvale ho rihupviri. Pvanu ze swarafa zifanyishihao. Izo swarafa ikao ngazikontrolewao ne daula. Zifanye zila projet zahao. Epvenge, amini ukaya eka leo, Unicor, au le shirika la mwenje, Sonelec, eka lidjihundru harumwa ndrongoo ma nda iyo yapvo ministre de finance, ne ministre de l'énergie, wo ndo wadjuwao, sha ni amini ukaya harumwa ye ne ministre de l'économie, sha andjuo ukaya ye Unicor, kapvatsi manque ya ntsohole, zinu ngazendao. Bon, upande wahe ye Sonelec, ani amini ukaya pvala sirika hule, anesheleo, 2007 hudja, kapvadja kamba mwenje hula, ono ukaya 2016, raisi hadja, ngono namna yahe omwenje na ndrongoo zendao, ani, pvanu, ndrongoo zo tsitsodja esa ila, sha wandru ngwaudjuma hwadapte hata rihundre ye namna. Ngwadjeliya tsa ila, huono kata omwenje wahe le djuwa, huono Mbadjini, isa kapvatsi tabu. Hata Mitsamihuli. Hata Mitsamihuli tsa iyo. Donc, pvange lazimu rikubali ukaya, eka de changement. Ne ye projet hydraulique, ika ngandzo itilwa. Sha, ndjadjo handza ndje, ndrongoo hama nda iyo, haukaya, ye mana, ntsodjo udjo ndjia, mi tsi spécialiste mutaalamu wa heze ndrongoo izo, sha ngapvo wandru wadjo shinda weleze. Pvanu heni mndru nge lazimu yakubali embapvi yahahe. Sha ani amini uka ngapvo avancées zindji zifanyishihao, ikao ze projet, insha Allah, zahantsiwa, ani amini ukaya pvanu honda fin 2024, décembre, ndrongoo zindji ka ngamdjo uona, zafanya, hama, mmono, ukaya, tsa ila, e l'hôpital ngarombo Mungu, pvanu na novembre ritamiye, izo ndrongoo zindji ikao ngizo ha baraka. Sha, ndjo handza ni udjibu, upande wahe jeune na emploi. Parce que ile yabakisha. Ali Wabuli, journaliste, ikao mi humtukuza ni mwontsi pia. Pvanu, ngapvo hiyana. Parce que ye ma jeunes, kwatsu hamba, ye bahati wehundra, harumwa ze recrutement ikao ngazifanyishihao, ne ze hazi wazihundra. Eka hwende, à l'INPI, hunu waheze hazi. Enda watsahe le buku, haukaya, pvanu eka ngarandzao, rike opposant. Rike ma opposition hezifanyishihao, uka hata ze ndjema zifanyihao, ngazitsingo urengwa, uka pvala kazitsufanyishiha, yapvo ngadjo ka hwenda nda. Hauka, rambilwa harumwa e Kur'ani. Yoka nge lazimu rishukuriye, esa ila Mnyezi Mungu ngudjo urendjeziza. Sha hayini wakati kapvatsu shukuriya, heni zifanyiwa, kapvatsu fanyiwa. Kapvatsu fanyiwa pare, kapvatsi mwenje, kapvatsi mba ndrongoo iliyo. Yapvo. Wandru wadjo kana mo, tsiono harumwa ye etumu ila. Nono ba kapvatsi hata, kapvatsi hata. Wandru wadjo shinda wafunge tumu ya ntsu 30. Epvenge, mimi ndjaka handza nindjiye haku haku. Sha wallahi, namwambiya Ali Wabuli, ukaya ngapvo secteur zindji, na ma opposant wendji, ridjuwa ukaya ngwatsingo hamba mnyanya. Ili wa convaincre wa Komori, sha kwatsina projet. Pvanu ndjo handza ndjuwe, e pvanu e projet ya opposition, holiho zo rifanyao zo ndrabo. E projet za kweleza udazi. Doka warilapvize, walapvize e daula, walapvize uendeshawa, ayo nde projet hau, e projet nda iyo hau. Yapvo apvasa ngwano mprofite ni huse suala, e pvanu pvo Azali ya, e mahakama yakaifanya, hakana projet, haka udo tekeleza ze projet zahe. Ngamhuziso suala ili rikabisho pakuwatru. Bon, wali pva mimi mdjibwaniwe, kangotsodo uzisa ukaya, bien sûr. Ye projet yaho mwenje unu, huono ka hata djo nikiwa ze dhwamana ni wa Komori, bahi ye projet yatrende isiha, nde shehidza. Parce que ila nde buwao ze hazi. Huono ka kadjalatsa wakati. Donc, ye ndrongoo yahe e l'hôpital, ze pare, hewe, hewe, huono. Ye pare yafanywa ze ntsu ndraru ya ndisa, na hata mahame ya tsutimizi djau, no huono ya Dimani tsa ila, na Washili. Huono ya Mitsamihuli ngiyo yapvo. Na honga sina mahame na ndaranguze ndrongoo zinu, raisi alo harumwa ze dhwamana zinu. Izo nda zila projet za karumweshi yo damu. Abone. Huono wadjau tsena ya Mbadjini. Haya, nihwambiyo, we mwana mbaba. Kudjawono ka vuvuni husa harumwa midji ila kabla kapare. Engizo kazitsi. Pare ndazi. Ze pare za Manswabu ngodjo kauntsongeza pvasa, ritesiri ya ukaya pvanu. Ewa. Ah, oui, bila shaka. Ze routes secondaires, oui, bien évidemment, zi réhabilité. Nge ya la Moroni ya kaupvira Vuvuni hata yende. Ehe, nge midji ila. Izo routes secondaires zifanyiwa. Ah, tsifikiri ukaya ngwandzo urenge, parce que pvanu eka hamba pare, tsifikiri ngwandzo uvumbue inu ya la Vuvuni husiha hata, eka mlunguso za Sereheni. Non, non, tsi nde pare yandisa Moroni hata dje wasuli Fumbuni, hatso nyongowa. Ani zila nde ze projet makanizo, usoni mwa Komori, ngizo zindji, pvala Mwali na Ndzuwani, ya. Pvala hula kapvadjakaya. Manswabu pvo rula mwale suala la heze ndziya kutsona ukaya, apvaha ngapvo encombrement, ngapvo mila hata. Ah, ngapvo kawo ke yahe magari, ani parce que yeze projet zahe mnashiyo, mkauronesa pare za hawani. Sha, pvanu mdjanga mrengezao ze pare, zila normal zikao wandru pvira. Bwana Manswabu, ili rikamilishe mpango watru, mimi ngamhakikisho pvanu. Bwana Manswabu, yo ntswambilwa yo tsiwono. Cour des comptes, heni mwaha ngwafanyao rapport, ngwa indexé ze sociétés d'État, ze rapport izo zo urengwa zitrilwa harumwa tiroir. Parce que, mongoni mwa ze falki zahe ntsi yahatru ye corruption, izo zitekeleziwa hata ne balozi wa Union Européenne harumwa mkontsi wa waendelea iho Palais du Peuple, e corruption ngiyo nyindji. Bwana Manswabu, rari djaba le mpango hatru na uka ngaridjo redjei tswambia kama mi tsina hupva nafasi. Tsina hupva nafasi, raili ngami Marseille pvanu, ukaya we mengoni mwa wandru mwafanya ze assises ne dialogue, ngodjo dja unambiye izo mwafanya kazi zitwa ndziani, au kazidjatulwa ndziani. Ngodjo ngawe na dakika 2, ili uonese ze fikira zaho, ili ribaye mpango hatru wa leo. Bon, ya handani ndo upvesha marahaba ye Facebook FM ya utukufu, ne namna ikao mdja mniono ili nitekeleze zahangu fikira, surtout harumwa ila mfanyo siasa hangu, ne namna. Donc, ndo uhomba Mungu, kaka Mungu apvendze, ngarombao, insha Allah, rike mengoni mwa wandru ikao maudu ngwadjo shukuriwa hizo wadjo ufanya, ha ukaya ye sirikali yatrendelwa ni mheshimiwa Rais Azali Assoumani, ikao nganombo Mungu ike 2024 inu, ndrongoo zindji ikao haheze projet, Mwenyezi Mungu ya zibuwe nafasi zendelee, na ukaya si wanadamu ze ndrongoo zahatru ndo tsudo homba ze dua, ne upvadzima rike na roho ndjema, Mwenyezi Mungu aripvwene shari nele fitna lilio lizunguliao harumwa ye dunia, etsi waswili ntsi yahatru, ukaya ze ndrongoo zilio pvanu linu fitna, be lifanyishihao, sha si wa Komoro, si wandru wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ikao si hondana harumwa ndrongoo zindji, harumwa ze mashuhuli, harumwa ze nyafati, harumwa ze ndzade zaho wana. Epvenge si wandru ikao Mwenyezi Mungu harinika namna hatru. Epvenge ngarombo Mwenyezi Mungu, ukaya he ibada raifanya uka raha omwezi wa ufunga ye shitati, raha kudjahisa, uka utsoka mwezi wa kamili, Mwenyezi Mungu ngudjo rikubalia entsi yahatru ilawe harumwa mashaka, ilawe harumwa baya, itsi ndjie harumwa baya, Mwenyezi Mungu yadjalie haini mwana Mkomori yahundre place yahahe, haini mwana Mkomori yahundre sheo shahahe, Mwenyezi Mungu asuluhishe owana wa Komori wake mbaba mdzima, mdzadze mdzima ha faida he ntsi yahao, waishiliye appel yahe raisi wahe daula, ya wapara, Mungu ya wapvwene shari na ndrongoo mbi. Iyo nde dua ikao aniombeyo wa Komori, ya upvadzima na amani na mwendo ndo wahe Komori. Marahaba mendji mwananyasi Manswab Mansur, ibaishe wadjau haka hemeliwa, haukaya pvanu woyi hadja ya assisté mbapvi ya wanu mpango. E mwananyahe Ahmed Ikbali ikao, wanu nde madjamadari walo na ye couleur yahe rangi ya nkara hunu Marseille walo nayo, hadja ya assisté yaone namna mpango upvirao, hapvo yakaye mkaribu hakuna Manswab. Ndo pveshela marahaba ho kubali udjibu masuala hatru, rimwambieni ukaya Manswab karidja upva nafasi, karidjo redjei pvanu eshele, apvatsu kazi pvili, na si Facebook FM ribuwe milango. Ngaridjo tsaha walo kinyume wadjau wadjitamke. Ili wandru waone namnadje emaraya wa Komoro wadjitekeleza uli honde hawa ya siasa, irema wentsi hatru ze djamaa pia salam. Ma tawfiqi illa billahi, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.